sentidos, que son la vista, el oído, la nariz, la boca y el tacto. Ahora vamos a adivinar los sonidos. Ahora vamos a usar el sentido del oído. Adivina los sonidos. Sonidos en casa. ¿Qué podrá ser eso? ¿Un teléfono? ¿Me pueden ayudar? ¡Era un teléfono! Nuestro oído funciona bien. ¿Qué podrá ser eso? ¿Me ayudan? ¿Será una puerta? ¿Ustedes creen? ¡Oh, era una puerta! ¡Yes! ¿Qué podrá ser eso? Ayúdenme. ¿Ustedes creen que será una ducha? ¡Bien! ¡Era una ducha! ¡Me ayudaron mucho! ¿Qué podrá ser eso? ¿Una licuadora? ¡Ayúdenme! ¡Era una licuadora! ¡Me ayudaron! ¿Qué será eso? Ayúdenme. ¿Ustedes creen que es cepillándose los dientes? ¡Era cepillándose los dientes! Nuestro oído está bien. ¿Será el baño o el inodoro? ¿Puede ser? ¡Sí! ¡Era un inodoro! ¿Qué podrá ser eso? ¿Unas llaves? A ver, ayúdenme. ¡Era una llave! ¡Me ayudaron! ¿Qué podrá ser eso? ¿Estar cortando? ¡Ayúdenme! ¡Estaban cortando! ¡Me ayudaron mucho! ¡Yes! ¿Qué podrá ser eso? ¿Una gota cayendo o agua? ¡Ayúdenme! ¡Era una gota cayendo y agua! ¡Me ayudaron mucho! ¿Qué podrá ser eso? No sé. ¿Puede ser un microondas? ¡Era un microondas! ¡Me ayudaron mucho! ¡Yes! ¿Puede ser un timbre? No sé. Pero ayúdenme. ¡Me ayudaron! Está muy bien su oído. ¿Qué puede ser eso? ¿Una batidora o una secadora? ¡Era una secadora! ¡Me ayudaron mucho! ¿Qué puede ser eso? ¿Un spray? ¡Bien! ¡Me ayudaron! ¡Gracias! ¿Una afeitadora puede ser? No sé, pero ayúdenme. ¡Era una afeitadora! ¿Qué puede hacer eso? ¿Una alarma? ¡Ayúdenme! ¡Era una alarma! ¡Muy bien! ¿Qué puede ser eso? ¡Escuchen! No sé. ¡Era una aspiradora! ¡Muy bien! ¡Lo adivinaron! ¡Fantástico! ¡Me ayudaron mucho! ¡Los felicito! Espero que les haya gustado este video. Los quiero mucho. ¡Chao, chao!